Anjalan nabi khare. Bes gerung sabo wali bes khule gerung sabo. Tabuk ke norok sikon mikon kainak gerung rok bai usung jaglia wal ni china tuk siwo norok a wal ni kainak gerung rok bai manjakai pura kebeng kosong seseng kadilai. Hello dolok norok jotoro lamsugo sapung entertainment YouTube channel dol rok norok jotono saimanu sini Tripura wo lupjagiri kongno teye asake biya bari tonglakha tabuk ke WhatsApp ititas tai Facebook ititas rogose borok ni a lupjagiri kongno kaham ko khaike asake share khajak tongkha tai tamsa nijini yar nijini mare no romfrewoi barel eng thangrop siku hai no hai moka bodol haite dolsa Bwrwi Rok bari jak tongle bukhe hinke kongno bise kabang salaya karei dinini video no suruh kelas naik. Ada selalu kangen ya saba. Selalu pada selalu. Nau yo sayang pergi musuh tongan. Oh, metai rok norok ni alap sano. Beting gaya asek powerful kai fitting kai rok kasido. Dunia asek borok kabang mani bisinggo. Musung mas haiman makai norok simeno haisi. O pona gura rok no ang rus khaya hne wansukui tong masi ano Instagram bo asake sen khaleka o Bwrwi Rok ni voice recording no borongo rus khadi hinai ko aboni bagui no tubui ma phaketa Bagai enggak selalu tongan. Selalu khanya gerung nai nanang. Bagai selalu khar thanu selalu khanya rimang. Selalu khanya rimang kati khanya. Anjalan nabi khare. O tabukle ang o pona gungra rok ni thuru tei kaisa ko kaham kanya bujika o Bwrwi Rok nijini besai besano kibe khalai mani abo besai khanya rengene bagai da kibe khalai o kharnai Bwrwi Rok manjagui sungjak purukai a purukai borok sablasa ani besai sariya khaniani bagise ang bono kibe makharu hnai o koyekdin no kaisa news or nukmani Bwrwi tinjona sla khorokjana romfereu hnai ko abo obo haisa piri botolok baino romfere jakne Bes gerung sabo wali bes khule gerung sabo. Tabuk ke norok sikon mikon kainak gerung rok bai usung jaglia wal ni china tuk siwo norok a wal ni kainak gerung rok bai manjakai pura kebeng kosong seseng kadilai. तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं Tabung ni dinna obo haisa piri Bwrwi Rok no Chwla Rok phojonto sepailia a ko beti khele pasina hinu sikon mikon kainak gerung rok bai sing jaglia wal ni china tuk siwo hengkeba borok no paya no hne gosima risine bile je o Bwrwi Rok no mana klainai rok tabung ni simuno kho huskai tongbadi norok asuk je borok no mana kirikhe tabung no advance matai sagai toni mankha o matai rok obo hai khoija karak Bwrwi tamanja bade obo hai sindal Bwrwi tamanja bade hnai Hilai bersalabai. Nilai bersabar. Alai bade tang. Alai bergumung pakai. Alai bergumung pakai. Ano gerung thak te har no. Kau bijo malka nelayan mama. क्या बोला तूने Bijo malka nelayan mama. Bijo malka nelayan mama. वाह वेरी डेंजरस legend mamang se 20 jona rok kakhana hingke o legend ya bai ako bai koi 1000 jona bo kakhana abon rok no kaham kai wanchukoi comment kai salasidi mane abo khai ang salia norok no daito ya parika hama kokta borok to aro khorok jaya khorok tamne khorang tongo hingke masa se 1000 jona rok hingke khorok tambai busung khna engkha bujika borok ni amane somsamani pura hangarin double khana Hinke borok toro Chwla Rok no ati khanya rengya hin chau hayada tar mane no Chwla Rok ati khanya bagai tebo srunga nang khotana norok Chwla Rok ni bo jaga mistake ngui tong abono sama bagai norok no belai kheno hambaido phia ba norok khe sara jibono obo haike buibe rijagui thani sini o tiprajak Bwrwi Rok no jesakpano phurungdi tai sadi haipano tai jibono runglangliya ang oro joto Bwrwi no hinjado je obo haike tongne Bwrwi no se hino obo haike rus khaye sajakai hinjakai borok te bese popular rungku hnei hamjaklayo Tripura sarak jara jara no biluk khayo jara jara no puito sao boro ang konde khai haisi ang Bwrwi kaham Chwla kaham jan je nang mane ang thepari bai jotoro no lab group nai ang haisi Tripura rajyo Khonade brother Thompson neng khebde khe bunyo asa kaham naye thepai rina hino neng batamo sei muani rok da srung khitreng ka hino aboni bagai da bunyo thepai rina hin chaitong niji sak je nijini musung mano na hamang raya tai abar bunyo se kaham naye thepai rina kho dol rok norok tawana sidi
Tripura o boino sore hame hamrinai deb guru phagya asuk bai thagya ko tabuk khingke je selamaya bwrimaya rai tonglai rok no nayei theparinai lab guru si phasiwo papari sini o Tripura o ba te tamo phaina tong husido taisa hingke sei kwthaino da borok kwthang sanam rimanai jat guru phaino kebo bagai khobor se hamjaga ko nei aburi bagai dunia khaya ko nei kebo jelo mata tong abang musung bodro Bwrwi Rok jokhon khabayo Bwrwi Rok khai ayango Chwla Rok no khaina rengya hneise kok banglai tonglayo nengkhe oro lab ustureni kok no tuise kok bangjak hai pano brother Thompson no hamya hinmayo tamni hingke jara jara dukka masane Bwrwi Rok simise a kosto no saimano hayada brother Thompson ang bagi no sana musung ang Tripura o lab gurung sinai Tripura o ang kaisa tabuk jodi neng o Tripura o lab guru ungman khaile nini business onek marangnai haisi jara jara kajang na selamaya ungtongnai sapiri Bwrwi Rok je babe phayano ang jotono no kaham mili nai haisi ang sindal lo mili nai haisi batro mili nai ang sindal lo mili nai ang hamya no mili nai ang kaham no mili nai ang Hinke brother Thompson nini oro onek prokarni bithi tongmla sa ang je wansugui nei mani neng taibo swang khainai hamya no milili riwei borok te nukhung khaisai malang seono haja neng ba taibo buyi nukhung se hor phananga nai bla o takhuk asuk bini hamjangma bwrino maya ngai kap tongmani abono ko tamunang theberi me sa brother Thompson bo taisa kai kamang bini mukti bai sengklugui theinangkha phat theberi de obo hai dukho ong tongne Bwrwi Rok no neng theberi akhai tei bobo hai Bwrwi Rok no theberi na hino